Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Hidayat Official. Pada pagi hari ini sahabat online saya lagi masak opor ayam. Tuh, opor ayamnya 4 ekor. Banyak ya sahabat online ya. Sahabat online dimanapun Anda berada, semoga sahabat online diberi kesehatan, barokah umur, rizki yang berlimpah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sahabat online tuh, bumbunya tuh. Goreng dulu ya biar harum. Biar gak cepat basi. Di opor sahabat ini, coba cium bang, harum. Kita cemplung gini ya sahabat online ya, kita satu. Kita campur dulu ya ayamnya ya sahabat, jangan dikasih air dulu, tercampur dengan bumbu. Kasih air ya sahabat online. Biar cepat empuk ayamnya. Ayam kampung sahabat online ayamnya, bukan ayam negeri. Saya paling suka ayam kampung. Ambil tutup ya sahabat online. Kasih itu ya sahabat online. Gula merah. Sama garam sahabat online tuh. Garamnya Himalaya.
Kita singkirkan dulu ya sahabat online. Bersih dapurnya. Angkat dulu. Kita aduk lagi ya sahabat online. Warnanya merah sahabat online opornya. Ini kulit tangkil sahabat online tuh, kulit tangkil. Kita aduk lagi ya sahabat online. Kenapa masak opor ayam? Karena besok mau maulidan sahabat online, mau ngeriung di masjid. Ambil tutupnya dulu ya sahabat online, biar cepat matang, biar cepat empuk daging. Sebelum ditutup kita aduk lagi biar merendam.
Kita tutup ya sahabat online biar empuk ayamnya ya. Kita tutup ya, biar empuk ayamnya. Kita tunggu sampai empuk ya. Terima kasih sahabat online, terima kasih sudah menonton video saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Tunggu video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.